Bonjour et bienvenue sur votre chaîne YouTube Tarbawiyat مع الأستاذ محمد البخاري. مرحبا بكم أعزائي الكرام في فيديو جديد على قناتكم تربويات مع الأستاذ محمد البخاري. في هذا الفيديو غادي ندير معكم لاكتيفيتي دو لورتوغراف وبالضبط الدرس ديال لي زومونيم سو سي سي اي او. هذا الدرس دائما ضمن الوحدة الرابعة لونيتي 4 Voyage et découverte, à Safar Walikteshev, pour objectif de reconnaître les homonymes grammaticaux et les écrire correctement. يعني أنك تعرف داك المتجانسات من حيث النطق و أنك تعرف تستعملهم بكل سهولة. يعني هنايا كنشوفوا و كنظن بأنكم فاتلكم سمعتوا بهذه الكلمة ديال لي زومونيم. لي زومونيم هما واحد جوج ديال الكلمات كيتنطقوا بنفس الطريقة داكوغ، ولكن كيتكتبوا كتابة مختلفة. صافي سبي. Donc les homonymes ce, c'est, ou et ou. Donc pour présenter cette leçon, on va commencer par les phrases proposées dans la rubrique j'observe et je découvre. D'accord, les phrases les kininenaya. On va commencer par la première phrase. A. L'Afrique, c'est la destination du jeune pingouin. B. Ses parents sont restés là où tout est blanc, la banquise. Ses oies vont vers les régions chaudes. D. Elle se prépare pour le départ. Ce voyage sera long mais nécessaire. Où préfères-tu vivre, sur la banquise ou dans la jungle? Donc, adore-moi les phrases. Au fihon. كلمات مكتوبين en couleur. D'accord. C'est, ce, ou et ou. C'est bien. Donc, غادي نشوفوا les questions proposées dans la rubrique je manipule et je réfléchis. وبالجواب عليهم غادي يسهل علينا الفهم ديال هذا الدرس. شوفوا معايا. Donc, la première question, j'observe les mots en couleur. Donc, je chauffe avec les mots en couleur. Donc, Andy, c'est la destination, ses parents, ses oies, se prépare, se voyage, ou préfère, ou dans la jungle. Donc, c'est, ce, où et où. Ça va? Je fais la deuxième question. Comment se prononcent les mots en couleur des phrases A et C? Comment se prononcent les mots en couleur? Il y a le kalimat, l'imktoubi, bl-laun. Il y a bl-laun, l'orange. Là, il y a la question 2. Comment se prononcent les mots en couleur, les phrases A, A, C. Yani, mais la phrase A, la phrase C. La phrase A, c'est la destination, donc c'est. B, ses parents. On a ses oies. D'accord? Donc, les phrases, vous savez, ils ont fait un peu de calimètre, qui est notre groupe 9-7-tariq. D'accord? Qui est notre groupe 9-7-tariq. Question 3, comment se prononcent les mots en couleur de la phrase Je fais la phrase E. Où préfères-tu sur la banquise ou dans la jungle? Donc, il y a où et où. Où et où. D'accord? Où et où. Je fais la question 4. Léola. Donc, que remarques-tu? Je n'ai pas de l'ordre. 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 Donc, je n'ai pas de l'ordre. Donc, la remarque, c'est la suivante. Donc, les mots. Les mots. لاحظنا هو ان ديك الكلمات لي مو سو برونونس سو برونونس يعني كيتنطقوا دو لا ميم دو لا ميم فاصون بيان دو لا ميم مانيير فاصون اي مانيير مي سيكريف مي سيكريف ديفيرومون ولكن كيتكتبوا بطريقه مختلفه صافي كيتنطقوا بنفس الطريقه ولكن كيتكتبوا بطريقه مختلفه نشوفوا لا 5ième question la 5ième question عندنا dans la phrase D la phrase D quelle est la nature du mot qui suit ce et celui qui suit ce donc هنا في الجمله D شنو هي الحاله او الطبيعه ديال الكلمه le mot اللي كيجي من مور ce اللي كتكتب SE ou le mot اللي كيجي من بعد ce اللي كتكتب CE
نشوفوها هاد لا فراز دي. لا فراز دي هي هادي ايل سو بريبار بور لو ديبار سو فواياج سورا لون مي نيسيسار. دونك هنا قالوا لنا شنو هي الطبيعه ديال هاد الكلمه اللي كتواجد من مورسو هادي, والطبيعه ديال هاد الكلمه هادي اللي كتواجد مع سو هادي سي. دونك غادي نشوفوا هنايا ايل سو بريبار. هاد بريبار سي ان فيرب داكور, هذا سي ان فيرب وهذا سي ان نون داكور. دونك سو اس او من موراها كيتواجد ان فيرب, و سي او من موراها كيتواجد شنو كيتواجد؟ كيتواجد واحد لو نون صافي. دونك لو مو غادي نكتب لو مو كي سوي سو اللي هادي هو بريبار سي ان فيرب. وهنا لو مو كي يعني الذي يتبع سو كي سوي سو هو فواياج سي ان نون داكور سي ان نون صافي سي بيان. دونك الاستنتاج اللي ممكن نخرجوا به هو ان هاد سو هادي كتكتب قبل من واحد لو فيرب, وهاد سو هادي كتكتب من قبل واحد لو نون. اس او كتكتب قبل من لو فيرب, و سي او كتكتب قبل من لو نون صافي. حنا غادي نزيدو نتاكدو في هاد جو روتين في لا ريغل جو روتين صافي. لا ريغل جو روتين سي لا سويفونت ريغاردي. دونك جو روتين سو لي هو سي او ايت ان ديتيرمينون بوسيسيف. Donc, ce est un déterminant possessif qui sert à désigner quelque chose ou quelqu'un. Il se place devant un nom masculin singulier. Toujours. Ce est un qui est écrit le nom, l'isme, le nom singulier, le nom mufrad ou masculin. Mufrad, mudakkar, ça fait. Donc, au pluriel, il y a un qui est écrit c'est. Par exemple, ce voyage, quand on dit c'est voyage, c'est est un pronom démonstratif. Donc, il لكن هاد سو هادا اللي هو سي او هو ديتيرمينون ديمونستراتيف. هاد سي هادي سي ان برونون ديمونستراتيف كيتكون من سي ابوستروف فيرب اتر بلس لو فيرب اتر اي سي لو فيرب اتر conjugué au présent de l'indicatif avec la troisième personne du singulier. Ça fait donc c'est un pronom démonstratif. Ce est un pronom personnel qui précède un verbe pronominal. Donc c'est un pronom personnel qui est toujours le verbe pronominal. Le verbe pronominal. Les verbes pronominaux on met les verbes l'équipe de se chihaja, se présenter, se régaler, se kada. D'accord. Et s'écrit c'est apostrophe quand le verbe commence par une voyelle ou un h muet. Donc ok. تكتب اس ابوستروف ديك سو كترجع اس ابوستروف ملي كيكون لو فيرب برونومينال كيبدا باش كيبدا بواحد الفويل اما ا اما او اما ولا كيبدا باش ميت يعني اللي ما كتنطقش. ليكزومبل ال سابي ايل سابي او بيان ال ساكتيف داكور. هنا تبدلت وتكتبت اس ابوستروف, ولكن هنا هي كتلعب الدور ديال سو اس برونوم بيرسونيل. سي ايت ان ديتيرمينون بوسيسيف او لو ديتيرمينون بوسيسيف كي سير ا ديزيني لا بوسيسيون. دونك هادشي هذا يعني ما بوسيسيون يعني الملكية. ملي كنقولوا سي ستيلو يعني الستيلوات ديالو, كنقولوا سي كي يعني الدفاتر ديالو, كنقولوا سي ليفر يعني لي ليفر ديالو. دونك هذا كيعني الملكية. دونك سي ان ديتيرمينون بوسيسيف صافي. سي ان ديتيرمينون بوسيسيف كي سير ا ديزيني لا بوسيسيون. لي مو كوم سو سو سي سون دي زومونيم غراماتيكو. دونك هادوما كيتسماو دي زومونيم غراماتيكو المتجانسات في الغرامير. متجانسات يعني متجانسات من حيث ماذا؟ متجانسات من حيث النطق صافي. او ايتون كونجونكسيون دو كورديناسيون كي انديك لو شوا. دونك هاد او هذا سي اون كونجونكسيون دو كورديناسيون كيلعب الدور ديال واحد ليليمون دو ليزون صافي اللي كيربطنا لي فراز. اون بو لو رومبلاسي بار او بيان. دونك كنبدلو هاد او يمكن نبدلوها ب او بيان صافي. نقولوا tu préfères manger le banane ou le phrase صافي. ou c'est un adverbe ou un pronom relatif il indique le lieu ou le temps. دونك هاد او هذا كي انديكي لو ليو. كنقولوا او سو تروف لا موسكي حسن دو فين كتواجد. دونك جو veux savoir maintenant le lieu داكور. دونك سي ان ادفير هذا كيلعب الدور ديال واحد الادفير. اي سي ان برونون غولاتيف il indique le lieu et le temps. داكور il indique le lieu et le temps. دونك هادشي اللي كان عندي في هاد لا فيديو ديال اليوم اللي درت معاكم.
comme les homonymes se, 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 ou et ou dans l'activité de l'orthographe. Ou bach me kounch le vidéo twil, karrat anani ntoukaf hana, bach inch'Allah ndir le vidéo l'qadim, ikoun khas les exercices d'entraînement et de l'évaluation. Ou bach me kounch le vidéo twil ou moumil. Tbeu le vidéo ila l'akhir, bach tfahmo dars inch'Allah. Tarakabou le vidéo l'qadim, li ghadi koun fih les exercices. Kana maakoum, l'ustad Mohamed Bukhari, wassalam, wa alaykoum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.